Selline käitumine on rahvasuus saanud nimetuse alkoturism. Joodik leiab alati, mis ta tahab. Ja normaalne inimesel see ei vanda. Et soovitud kohta kuidagi kohale jõudma peab, on suur tõenäosus, et asutakse rooli keerama ebakaines olekus. Seetõttu MTÜ ettevõtlikud noored ongi probleemi tõstatanud. Seda aga vastuolulisi tundeid tekitaval moel. Mida te olete kuulnud sellist asjast nagu alkolafka? Internetis lugen. Mingil määral jah, kuskil kuulsin. Lugesin lehest. Mis te arvate sellest? Mina ei tea, kui seadusega lubatud, lasta siis olla. Natuke imelik on. See siis on see autolafka, mille kriitilised noored on pannud püsti selleks, et vähendada eestlase alkoholi lembust. Aga kui me seda ei teeks, siis keegi sellest ei räägiks, eks ole? Ja nüüd see siis härritab, eks? Ma arvan, et tänasel päeval ei ole Eestis ühtegi inimest, kes teaks täpselt öelda, millised piirangud siis Eesti 227 omavalitsuses täpselt on. Ettevõtlikud noored kinnitavad, et tegemist pole kasuteenimise eesmärgil loodud ettevõttega. Mure, mis tõttu projekt sai loodud, on noortel hingel kripeldanud juba kaua. Ühise ettevõtmisena sai isegi loodud veidi irooniline alkoturismi interneti lehekülg. Tegelikult me oleme teinud juba kodulehekülje, kus on võimalik siis hõlpsasti näha, kus Eesti, millises kohalikes omavalitsustes, millises kohtades, mis kellas, kus kellani alkoholi müüakse. Me väidame, et see põhjustabki alkoturismi kui selliste, mis on üsna taunumisväärne suur. Inimesed purjus peaga sõidavad oma järgmise pooliku viina järgi. Lafkas müüdi vaid kahte alkoholisorti. Poole liitrist viina ning 0,33 õlut. Tavatult kõrgele hinnale lisaks võis lugeda mitmeid sarkasminootides tulvil silte, mis andsid üheselt mõista, et ega üks normaalne inimene öösel maante ääres seisvast vagunelamust alkoholi ostma ei peaks. Ei ole tegemist alkoholi propagandaga ja alkoholi propageerimisega ja sooviga taastada vana head putkamajandust. Eile teenisime Leverpoolt vist 500 krooni. Auto üür on juba oluliselt rohkem. Müüvad igasugust asja müüakse tee ääres. Kiilis müüakse arbuuse. Alkolafkat tee ääres kohata ei saa aga mitte igapäev. Eile korraldatud eksperiment ei kordu võib-olla kunagi. Seda aga vaid juhul, kui üleriigilistes alkoholi müügi piirangu kellaaegades kokkuleppele jõutakse. Ma tahaksin äri teha, siis buss peaks olema ääreni täis ja ma ei ole raskus seda ära müüa, sest tegelikult oleme ausad Eesti rahvas joobite liiga palju.